Barita nauli na sinurat ni si Matius. Bidudua, asadong tubuh Jesus di huta Bethlehem na ditano Judiai. Uju di ngulu ni Raja Herodes Roma akan namoroha sian pugba tu huta Jerusalem. Dungi di dok nasidama di dia do raja nai baru tubui ai huidahami do bitang nai di tano habisaran na naing sobau nami do ibana ubahe na rohami. Jadi dong diberi Raja Herodes hatai tok songgot marohana ro dipangisi ni huta Jerusalem saluhutna. Dungi dipapungu masude situa ni madim dorot akka si boto surat disukun madina sida huta hatubuan ni Haristus. Jadi di dok nasida matu ibana di huta Bethlehem do di tanah Judea ai songonodo di dok surat di panurirang. Iaho Bethlehem tano Judea, apala tung nau met-meto tumibakon na raja aka na di tano Judea, asian horo haroro ni raja i na mormahan halak Israeli pori peki. Dungi morhusip ma Raja Herodesi majou aka na morohai tu labungna disukuni ma lao ni bitangi junggo. Dungi didokon ma nasida lao tu huta Bethlehem ainin nama lao mahamu takas ma diorihamu dak danaki. Ia dung cupak kamu baboa hamu matuau asarowau moksoba tu ibana. Asa dong dibegen nasida hata ni rajai lau manasida tusi dungi sai di jolo nasida mapitangi nani ida nasida na jolo di tano habisarani rasa sahatikos digijang ni bagas inganan ni dak danaki. Jadi dong di ida nasida bitangi masailas maroha nasida. Asa dong bongot nasida tu bagasi di ida nasida madak danaki dot si Maria inanai dongi tukak manasida moksoba tu dak danaki dirukari nasida maugasan nasidai dibuat masere dohot hamijon dohot mir bain si lehon nasida tu ibana. Dungi Roma alus ni debata dinipi nasida mangorai nasida mulak tu mopot Herodes. Jadi dalam na asing nama ditopot nasida lau mulak tu banua nasida. Asa dung lau nasida Roma sugu ni debata di ida si Joseph dinipinai nama dok tu ibana hehe maro boan madak danaki gap dohot inanai mapogus mahamu tu tano Misir saidisi mahamu pai maro hataku aina Roma Herodes mangalui dak danaki lau bunuonna. Dungi hehe maibana diboan madak danaki gap dohot inana bongini pukas tu tano Misir. Jadi laos di sima nasida pai mamate Herodes asa jupang nani dok ni Tuhan moghite sian panurirang nama dok sian tano Misir do hujau anaki. Jadi dong diboto Herodes naung di pautoto akan namoroa ibana torimas maibana dongi disuruh matu huta Bethlehem dohot tu saluhut na luat nai mamunui nasabawa akan na mogumuk 2 tahun rodi akan na umet moguru tu laon ni nasinukun na sian na morohai. Jadi disima jupang hama masa ni nani dok ni panuriang Jeremias nama dok. Torbegedo di huta Rama suara ni natumatangis akan na manggaguhi dohot rumang giok dia dogi si Rahel do ianakonna
idang olobe apulon tibahen naong suda nasida. Alai aladung mate Herodesi di ida si Joseph masurusuran ni Tuhan di dipinai di tanah Misiri na madok tu ibana hehe maho buat madak danaki rap dohot inanai mulak mahamu tu tanah Israel ainunga mate akana sumakapi hosani dak danaki dungi hehe maibana dibuan madak danaki dohot inana mulak tu tanah Israel alai dung dibegi nung ngasi Arhelaus gabe raja di tanah Judea sikat ni amanai si Herodesi mabiar ma rohana lau tu si alai dung dapotan poda ibana sian debata dinipinai manirpang maibana dopak akaladang Galilea dungi lau maibana moringanan tuhuta na mogowar Nasaret asa jupang na nidok ni panuirang na madok di goag do ibana si Nasarani.